Kasubagong aga kan dagos ng pig-inaguraran ang Level 2 Solar Power Supply System kanako Bicol Party List sa duwang eskwelahan sa Barangay Taysan, Legazpi City. Para kay Barangay Kagawad Emma Haji, bentahin ng gad-an nasambit na proyekto urog na sa mga estudyante kan Taysan Resettlement Integrated School asen Taysan Elementary School. Potable kaya ang tubig na pigbubulos digdi kaya ligtas ining inumon. Dako lang bagay po na magkaigwa dumang kay water system para po sa mga kaakian kan sa muyang barangay and sa community po. Igwa po kitang king paluwas po duman. Siring man po digdi sa Taysan Elementary School. Pwede pong magharok kitubig ang mga recipient na dahil na po malaog digdi po sa elementary school. May posit na po duman sa luwas na pwede po sindang mag-arok anytime. Presente sa ginibong inaugurasyon si Ako Bicol Party List Executive Director Attorney Alfredo Garbin Jr., 2nd District Congressman Joey Salceda, barangay officials asin ang mga teaching and non-teaching staff kan duwang eskwelahan. Sigun sa principal kan Taysan Elementary School na si Virgie Almodal, kung dati nakadepende sinda sa tubig uran o kung minsan man nagaarok pa ang kaakian sa luwas kan eskwelahan. Ngunyan, dagos na ining mababago sa pagkakamok na kanasambit na proyekto. Kaya po salamatunan po kay Congressman Joey Salceda Saldico, Congressman Garbin. Dahil po ang pangaturugan po kang mga Taysan, mga tao sa Taysan, this dream a reality. Nangyayari po dahil po sa inda. Asigurasyon man ni Garbin asin Salceda, dakol pang proyekto inilatag ninda sa bilog na rehiyon na makakapagian sa buhay kanamamanwaan. Nagkapira naman ang sa tuyang pinag-inisyar na water system digdi sa Barangay Taysan. In fact, pang-apat na tabi ini ng water system. Arami ang pangangaipo kang tubig digdi sa sur na parte kang sa tuyang syudad na sa haloy na panahon nagtsatsaga kita siguro sa tuyang eskwelahan nagtsaga sir nagkolekta ki rainwater para magkaigwalang kitubig alagad you kan sa imong tenure as head of school di ka nagduwa-duwa na pagamiton ang barangay ang daga kan sa indong eskwelahan. So I think it is proper time na magkakaroon ng Taysan National High School para po sa inyong bahay at ang Chris magpapag-concentrate po siyempre sa elementary hanggang ano. So hindi pong tubig, di ko na pagpapagdito kung gaano po ka-importante. Lalo na po kung nagkakaigwa po kay Bagyo na yung mga tulos nilo na susimuya po mga water tank, mga water ito yung nakabalagbag din sa kabus na areas po kan Taysan Resettlement. Nakatuwang kan partido ang DPWH sa pagrealisar kan nasambit na proyekto. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.